عليه وعلى آله وصحبه sallallahu salam alaih. InsyaAllah sama-sama kita ikut bahagian chorus insyaAllah. Kalau isi yang tahu pun silakan ikut sekali. Allah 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 ma lana maulan siwa Allah kullama nadaita yahu qala ya abdi ana Allah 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 ma lana maulan siwa Allah kullama nadaita yahu qala ya abdi ana Allah fi rabi'in atla Allah wa atanna nasru min Allah ya lahu syahru azimu wa syarifu karrama Allah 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 ma lana maulan siwa Allah kullama nadaita ya qala ya abdi ana Allah fihi jam'an qad farihna wa binaili qasdi fuzna ya Rasulullah tibna wa alaina an'ama Allah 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 ma lana maulan siwa Allah kullama nadaita yahu qala ya abdi ana Allah sahara dinul muayyad bi zuhuril hadi ahmad ya hani'an bi Muhammad zalikal fadlu min Allah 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 ma lana maulan siwa Allah kullama nadaita yahu qala ya abdi ana Allah سني عشرين من ربيعي أنا ميلاد الشفيعي صاحب القدر الرفيع من له قد أيد الله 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 ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلى الله وسلم عليه. رضي الله عنهم رضي الله عنهم أهل بيت المصطفى رضي الله عنهم رضي الله عنهم الله رضي الله عنهم الله أهل بيت المصطفى رضي الله عنهم أهل بيت المقتفى رضي الله عنهم أهل البيت والروضات رضي الله عنهم رضي الله عنهم الله رضي الله عنهم الله أهل بيت المصطفى رضي الله عنهم أهل الخلد والدرجة رضي الله عنهم أهل الخير والقبول رضي الله عنهم رضي الله عنهم الله رضي الله عنهم الله أهل البيت المصطفى رضي الله عنهم أهل الوصل والوصول رضي الله عنهم أهل الوصل والوصول رضي الله عنهم أهل الفتح والإمداد رضي الله عنهم أهل الفتح والإمداد رضي الله عنهم رضي الله عنهم الله رضي الله عنهم الله أهل البيت المصطفى رضي الله عنهم أهل النصح والإرشاد رضي الله عنهم أهل السر والبركات رضي الله عنهم رضي الله عنهم الله رضي الله عنهم الله أهل بيت المصطفى رضي الله عنهم أهل البر والخيرات رضي الله عنهم أهل العلم والقرآن رضي الله عنهم رضي الله عنهم الله رضي الله عنهم الله أهل البيت المصطفى رضي الله عنهم أهل الحلم والإحسان رضي الله عنهم أهل الحلم والإحسان رضي الله عنهم أهل الليل والأذكار رضي الله عنهم أهل الليل والأذكار رضي الله عنهم رضي الله عنهم الله رضي الله عنهم الله المصطفى رضي الله عنهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلى الله وسلم عليه. مرحبا يا ربيع مرحبا شهر الأنوار مرحبا يا شافع بالرحمة والأنوار مرحبا يا ربيع مرحبا شهر الأنوار مرحبا يا شفيع بالرحمة والأنوار إن الله
bulan yang dinanti-nanti oleh semua perindu Nabi. Ahlan wa sahlan dari kami, Rabiul Awal yang diberkati. Marhaban ya Rabi', marhaban syahrul anwar, marhaban ya Syafi' birrahman wal anwar. Rabiul Awal bulan bertuah, lahirnya Nabi penuh berkah, diutuskan sebagai rahmah, menyampai risalah penuh hikmah. Marhaban ya Rabi', marhaban syahrul anwar, marhaban ya Syafi' birrahman wal anwar. Alam gelap dengan kezaliman menindas hamba dan perempuan, sembah berhala jadi ikutan masyarakat dalam kejahilan. Bangsa Arab berpuak-puak, minuman harian ialah arak. Orang yang kaya menjadi tamak, menindas yang miskin dan fuqara. Marhaban ya Rabi', marhaban syahrul anwar, marhaban ya Syafi' birrahman wal anwar. Ahli kitab zaman dahulu sudah tahu dan berilmu, sifat dan tanda pada bahu insan mulia yang ditunggu. Kedatangannya sudah pasti kan menerangi alam ini. Wajiblah kita mensyukuri atas nikmat dari ilahi. Marhaban ya Rabi', marhaban syahrul anwar, marhaban ya Syafi' birrahman wal anwar. Di antara sifat Nabi tidak suka meninggi diri, peluh baginda sangat wangi, lebih harum dari kasturi. Kemana jua Nabi berjalan, pastikan ditemani awan. Dari cahaya yang diciptakan tidak pernah ada bayangan. Marhaban ya Rabi', marhaban syahrul anwar, marhaban ya Syafi' birrahman wal anwar. Hadis sahih menceritakan azab Abu Lahab diringankan karena gembira saat kelahiran, dibebaskan hamba perempuan. Apakah perihal orang beriman yang tak pernah syirikkan Tuhan, gembira menyambut hari kelahiran Nabi Muhammad Rasul pilihan. Marhaban ya Rabi', marhaban syahrul anwar, marhaban ya Syafi' birrahman wal anwar. pastilah syurga yang menanti bagi yang mencintai Nabi lebih dari diri sendiri, harta dan jua, anak dan istri. Kami memohon pada ilahi agar sempurna iman di hati dengan berkat memuji Nabi, salawat dan salam setiap hari. Marhaban ya Rabi', marhaban syahrul anwar, marhaban ya Syafi' birrahman wal anwar.
kurniakanlah dapat melihat wajah mulia Nabi Muhammad di dalam mimpi walau sesaat, agar rindu kami terubat. Jejakkanlah kaki kami ke bumi berkah tanah suci, agar dapat kami ziarah Nabi, beribadat di taman syurgawi. As-salatu ala nabi wassalamu ala rasul an-nabi al-ummi birridha wal qabul. Marhaban ya Rabi', marhaban syahral anwar, marhaban ya Syafi' birrahmah wal anwar. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi sallallahu sallam alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad khatamil anbiya'i wa habibi rabbil alamin, Abil Qasimin amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa bahjatil nufusi wa safaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ucapan ribuan terima kasih kepada pihak Masjid EJK dan juga kepada semua pihak yang terbabit dalam program Zikra Maulidir Rasul yang kita adakan pada malam hari ini. Ucapan selamat kepada kumpulan Qasidah Sautul Haq. Mudah-mudahan dengan persembahan yang begitu merdu tadi, semerdu persembahannya dan seindah lantunan dan lentak yang telah diperdengarkan kepada para hadirin, dan juga sesyahdu kita saat ketika mengikuti persembahan-persembahan dan juga dengan lantunan zikir dan salawat yang telah diperdengarkan oleh mereka. Sesyahdu dan sebening itu juga hati, perilaku, perangai dan peradaban kita. Jadi kita tidak hanya mendambakan luahan mahabbah dengan lantunan suara yang merdu, atau juga dengan kita tidak mau menterjemahkan rasa cinta dan kasih sayang kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan penampilan yang kemas dan rapi, tanpa kita sesuaikan dan tanpa kita hubung kaitkan dengan perilaku dan juga dengan kehidupan kita sehari-hari. Maka dengan kita dalam perayaan-perayaan yang seperti ini, perayaan yang pada hakikatnya bukan untuk dirayakan sekali dalam setahun, bukan untuk diadakan peringatan sekali dalam sebulan, tepatnya pada bulan Rabiul Awal atau pada bulan 12 hari bulan Rabiul Awal, bukan hanya untuk kita rayakan dari masa ke semasa, tapi bagaimana dengan target dan matlamat perayaan-perayaan semacam ini kita adakan. Ini memang betul-betul telah menjelma dalam kehidupan kita sehari-hari. Kesan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kesan daripada ayat wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin
rahmat dengan pemikirannya, rahmat dengan keyakinannya, rahmat dengan amalannya, rahmat dengan perangainya, rahmat dengan pergaulannya, rahmat dengan sopan santunnya, rahmat dengan usahanya, rahmat dengan pencahariannya, rahmat dengan keluarganya, rahmat dengan pakaiannya, rahmat dengan makanan dan minumannya. Satu persatu daripada bagian-bagian yang saya sebutkan tadi, dan juga dengan perkara-perkara yang tidak saya sebut, itu betul-betul terimbas dan terkesan dengan rahmatan lil alamin, rahmat untuk semesta alam. Jadi kalau kita memperhatikan daripada sejak Nabi kita dilahirkan, bahkan sebelumnya lagi, di mana dengan bisyarah bi wiladati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu telah disampaikan berita gembira tentang kelahiran baginda Nabi, minum dengan tangan kanan supaya terimbas dengan rahmatan lil alamin. Mungkin seusia kita, tadi saya nampak muslimat minum tangan kiri, mikrofon tangan kiri tak kisah, tapi minum jangan dengan tangan kiri. Nabi kita sangat-sangat tidak berkenan untuk melihatnya. Jadi mungkin datin atau juga makci atau dengan muslimah. Jadi saya tidak perlu tunjuk, tapi insya Allah yang berkenan memahami siapa yang saya maksud. Kalau kita pegang mikrofon, angkat botol, beli kecap, buat sambal, mungkin itu dengan tangan kiri tidak terlalu masalah. Tapi untuk kita memasukkan air ke dalam mulut kita, yang nanti dengan air tersebut itu akan beraksi di dalam anggota tubuh untuk memberikan tenaga, untuk memberikan kekuatan, untuk memberikan kesehatan. Allah berfirman, wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy, dan kami jadikan segala sesuatu itu hidup dengan perantaraan air. Apa makna dan maksud daripada hayy? Hidup dengan perantaraan air, bukannya setakat jasmaninya yang hidup, rohaninya hidup, pemikirannya hidup, imaniyatnya hidup, yakinatnya pun juga hidup, semangatnya hidup, keinginannya pun juga hidup. Hidup sesuai dengan panduan ihdinas siratal mustaqim, bimbinglah kami kepada jalan yang lurus. Kehidupan yang akan membawa kita kepada rahmah, kehidupan yang membawa kita kepada maghfirah, kehidupan yang akan membawa kita kepada mahabbatullahi wa rasulih, dan juga mahabbatus salihin, kehidupan yang akan membawa kita kepada kebahagiaan yang abadi, yang akan membawa kita ke dalam syurga bersama Sayyidul Awwalina wal Akhirin, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang kita harapkan bersama ini, dengan tarikah haqqaniyahnya, tarikah naqsyabandiyahnya, dengan tarikah qadiriyahnya, dengan tarikah tijaniyahnya, dengan tarikah syaziliyahnya, dengan tarikah alawiyahnya, dan juga dengan tarikat-tarikat lainnya. Tidak ada yang kita matlamatkan dan juga kita targetkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Ini dengan urusannya, ini dengan pemikirannya, ini dengan tulisannya, ini dengan ceramahnya, ini dengan tauiyahnya, ini dengan pencerahannya, ini dengan bimbingannya, ini dengan nasihatnya. Yang kita targetkan dibalik daripada segala perkara yang kita sebutkan tadi itu, agar bagaimana dengan kita mendapatkan tapak dan tempat yang abadi di dalam surga. Agar bagaimana dengan kita di dunia kita bersama ahlil khair, terkumpul dengan orang-orang yang baik, hidup untuk hal-hal yang baik, merencanakan perkara-perkara yang baik, mencadangkan perkara-perkara yang baik, membasyarakatkan perkara-perkara yang baik, dan juga membudayakan perkara-perkara yang baik, agar dengan kita mendapatkan yang baik bersama orang-orang yang baik nanti di dalam surga. Jadi ini diantara daripada matlamat kita datang berkumpul dari jauh. Kemana kira-kira motor kita berangkatkan? Ini dengan kereta Alza, itu dengan Izura, Alza, Izura, Maybe, Jintu, Pesona, Jin Ibrit, dan juga dengan jenis-jenis kereta yang kita gunakan. Tuh kemana kereta kita gerakkan? Kemana hala tuju kita? Masya Allah, tabarakallah, daripada jembatan Pulau Pinang cukup lumayan jauh sekali. Yang datang dari Kedah ada, yang datang dari Sungai Petani ada. Ya paling tidak saya baru dari Kedah, baru dari Sungai Petani, dari Bogor saya sendiri, dari Banjar saya orang Banjar. Ini daripada tempat kediaman yang berbeda-beda. Jadi dengan kita berkumpul pada malam hari ini, bukannya setakat untuk kita menghibur telinga dengan lantunan qasidah Allah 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 Allah
malana maulan siwa Allah. Itu kalau kita buka keset pun kita boleh dengar. Kata orang Kedah boleh dengar. Boleh dengar. Dengan lantunan kasida yang mana itu, kita ada Facebook, kita ada YouTube, kita ada rekaman, kita ada jaringan internet. Kalau hanya setakat untuk berhibur, di mana-mana pun kita berhibur. Tapi di mana dengan kita berkumpul pada malam hari ini, mungkin sedikit dengan hiburan, tapi dalam waktu yang sama penghayatannya kita ikut sekali bersama kumpulan, bersama menyanjung dan memuji insan yang memang patut dan pantas untuk kita sanjung, patut dan pantas untuk kita puji, patut dan pantas dengan kita menempuh jarak sejauh dalam berapa mil sekalipun perjalanannya kita tempuh untuk kita berkumpul dalam perayaan-perayaan yang seperti ini. Itu masih sedikit. Tak ada apa-apanya pengorbanannya kita lakukan, tidak ada apa-apanya keberadaan kita sesaat waktu tanpa diganggu oleh sebarang gangguan. Diselankan handphone, selan tuh masih berbunyi lagi, masih bergagar lagi, masih naik sinyal yang plap jam tuh. Takkan dengan kita tidak mampu untuk mengkondisikan diri kita, menenangkan hati dan perasaan kita, fokus kepada lantunan salawat, fokus kepada zikir, tasbih, tahmid dan takbir, dan juga konsentrasi kita hanya semata-mata untuk kita menghayati dan juga untuk kita memahami tentang kemuliaan manusia yang paling mulia, insan yang tidak ada tandingannya, imbasan rahmat daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana ar-rahmatul muhda, aku ada merupakan rahmat yang dihidayahkan, yang dihibahkan, yang dianugerahkan oleh Allah Jalla wa'ala, terimbas kepada segenap alam semesta. Beberapa waktu yang lalu saya katakan, mungkin diantara daripada terjemahan, luahan imbasan daripada rahmatan lil alamin tadi itu, yang dengan batu kerikil dia bertasbih, yang dengan telunjuk tangan memancar air daripada jari-jari tangan baginda Nabi, yang dengan biawak mengaku dan membuat pengakuan kerasulan baginda Nabi, yang dengan anjing setia dan taat kepada baginda Nabi, yang dengan pohon bergerak dan berhimpit untuk memberikan perlindungan kepada baginda Nabi, yang dengan batu ucapan assalamualaikum ya Rasulullah, salam kepada baginda. Batu mana mulutnya, batu mana akalnya, batu mana pikirannya, batu mana matanya. Bagaimana dengan batu tadi itu dapat mengucapkan salam kepada Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitulah juga dengan kejadian-kejadian yang seumpamanya, yang diantara lain tunggul yang menangis, tunggul yang merintih-rintih kedengaran seperti tangisan dan isakan daripada bayi di waktu menangis. Seperti itu, nangis, tak ada hati, tidak ada perasaan, tidak ada nyawa, tidak ada roh, tapi dia ingin menunjukkan aku yang seumpama aku ini pun juga terkesan dengan rahmatnya Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi takkan dengan kita yang masya Allah tabarakallah alhamdulillah ahbabana fillah, yang dengan segala-galanya Allah ciptakan untuk kita. Kitalah yang terbanyak, yang paling banyak dan yang paling istimewa menikmati, memanfaatkan dan menggunakan sejumlah sekian daripada makhluk cipta Allah Jalla wa'ala. Senantiasa selalu saya sebut, dengan sound systemnya, dengan kipasnya, dengan apinya, dengan tanamannya, pohon-pohonannya, temboknya, batunya, pasirnya, semua peralatan-peralatan yang ada di dunia, baik itu yang besi, yang berat, seumpama besi, yang keras, seumpama gunung, yang di atas, yang di bawah, kanan, kiri, samping, menyamping, itu ternyata Allah ciptakan demi untuk kepentingan insan yang paling mulia di sisi Allah Jalla wa'ala, atau makhluk yang paling mulia. Maka bagaimana? Masya Allah tabarakallah, dengan air yang bening, tidak pernah air difilterkan, air ditapis untuk kambing, untuk lembu, untuk kerbau. Tidak pernah ada kendaraan seumpama BMW atau dengan Volvo atau juga dengan Mercedes S-Class atau juga dengan Lexus atau juga dengan Ferrari yang digunakan oleh seumpama kambing, kerbau, lembu ataupun juga dengan gajah. Tidak ada dengan Boeing 747, 47, 737, Airbus dengan bermacam-macam ukuran,
penumpangnya 180, 230, 300, 400, Airbus 380, lebih daripada 500-an penumpang. Seketika mendarat, yang keluar manusia, bukan kambing dan juga bukan binatang. Kalian yang paling banyak memanfaatkan dan menggunakan dan yang memperoleh keuntungan, manfaat daripada makhluk-makhluk ciptaanku. Besinya untuk kamu, udaranya untuk kamu, airnya untuk kamu, tanamannya untuk kamu. Makanannya malam ini ada makanan pun juga untuk kamu, minumannya untuk kamu, roti canainya untuk kamu, keripapnya untuk kamu. Ada yang namanya dal, ada yang namanya dal, sambungannya ranah. Dalnya untuk kita, cepatinya untuk kita, lambatinya untuk kita, kerabunya untuk kita, dagannya untuk kita, kandarnya untuk kita, nasi kerabunya untuk kita, mandinya untuk kita, biryaninya untuk kita, tayamum. Nasi tayamum belum ada lagi. Nasi mandi, nasi wudhu, nasi tayamum, sampai tidak kecukupan nama. Kita bagi gulai namanya gulai al-fajri, nanti akan ada gulai al-maghribi wal isya'i. Itu jenis-jenis makanannya kita makan. Sampai kepada tongkat pun kita minum. Takkan dengan kita minum tongkat, itu yang minum tongkat Ali. Sampai dengan paku dimakan, itu yang memakan ulam paku. Terus di saat ketika dengan lantunan salawat dari mana-mana saja, namun saja santai, unjur kaki simbang, seakan-akan dengan kita menyanjung makhluk biasa. Seakan-akan dengan kita tidak ada keperluan apa-apa dengan nama yang kita sebut. Ya Imam ar-Rusuli ya sanadi, anta ba'dallahi mu'tamadi, fabidunya ya wa akhirati, ya Rasulullah khudh biyadi. Siapa yang kita sebut dengan wahai penghulu para nabi dan rasul? Itu yang pertama. Ya sanadi, tempat kita bergantung dan bersandar untuk kita mendapatkan syafaat, untuk kita mendapatkan bimbingan, untuk kita mendapatkan taufik dan hidayah daripada Allah. Asbabnya itu adalah baginda Nabi. Kita yang satu pada masa marhaban, tak tahulah kawan-kawan, mudah-mudahan mungkin kawan-kawan pun juga terasa hati atau tersinggung saat ketika kita marhaban dengan Thala al-Badru, yang satu tuh nyender santai begitu, seakan-akan dia tidak tergabung atau tidak terbabit atau tidak ada mengena langsung dengan insannya kita sanjung dan juga dengan manusia yang kita puji. Orang pada pakat berdiri semuanya, Masya Allah tabarakallah. Jadi mungkin di masjid, mungkin juga di surau, mungkin di mana saja kita berada, satu persatu daripada mereka-mereka tadi itu bergerak dengan Thala al-Badru. Ya Nabi salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Habib salamu alaika, salawatullah alaika. Dia masih sibuk dengan JSB-nya, masih sibuk lagi dengan JST-nya, yang nyendar, yang santai, yang merokok, yang makan, yang minum. Itu suatu suasana dan keadaan yang memang tidak nyaman dilihat, yang kalau seandainya baginda Nabi kita sanjung bersama ada di hadapan kita, bagaimana kira-kira dengan kita? Paturkah kira-kira kaki kita hunjurkan? Paturkah kira-kira dengan air botol kita minum? Paturkah kira-kira dengan makanan disuap? Paturkah dengan kita menyendar? Paturkah dengan kita berbual-bual? Kalau kita khayalkan suasana dan perasaan seperti itu, di mana dengan Sayyidina Rasulullah SAW katakan saja duduk di tengah kawan-kawan, saya tidak mengatakan seperti itu. Nanti kalau kita katakan macam itu, nanti kita diserang lagi nanti. Sama Salafi, Wahabi, Parlisi, apa segala macam. Jadi kita tanah begaduh, ini hanya sekedar khayalan saja. Jadi coba tengok muslimah datin, saya bukan tegama, atau juga bukan tegamam, bukan tersinggung, bukan terasa hati.
Tapi bukan pada jam-jam seperti ini, bukan dalam suasana perayaan seperti ini. Kita makan, minum, saat buka botol, minum lagi, bila nak minum lagi. Kecuali kalau memang dengan kita ada gastrik, mungkin itu oke-oke saja. Tapi selama kita masih boleh menahan, kita ingin sebati dengan kasidah, sebati dengan lantunan dan sanjungan yang telah dilantunkan oleh kumpulan kawan-kawan kita di sini. Masya Allah, tabarakallah. Coba tengok waktu kita sembahyang fil alamina innaka hamidum majid, yang dengan kita pada tasyahud yang pertama atau pada waktu kita dengan tasyahud yang terakhir, kita dengan duduk tawarruk seperti ini, kita membaca at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Selepasnya itu assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Salam sejahtera untuk kami dan kepada semua orang-orang saleh yang ada di dunia. Berikutnya, assalamu alaika. Salam sejahtera untuk baginda. Seakan-akan baginda itu dalam khayalan kita. Lantunan kata-katanya alaika, ke atas kamu, ke atas baginda. Itu digunakan kepada orang yang hadir, digunakan kepada orang yang berada di hadapan kita. Itulah khayalannya kita khayalkan, supaya kita dapat menenangkan diri, dapat menghusyukkan perasaan, dapat menghayati, dapat memahami. Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dalam lantunan-lantunan kasidah, apakah itu dengan kasidah burdahnya, dengan berzanjinya, dengan daibahnya, atau juga dengan habsyinya, atau dengan maulid al-azbinya, sejumlah sekian maulid, kadang-kadang di penghujung assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habiballah. Baginda ada di mana, kita berada di mana? Tidak. Ini dengan jaringan internet dan juga dengan perantaraan Facebook, WhatsApp, netbook dan lain sebagainya. Ternyata kita boleh berhubungan dengan dunia luar sesaat waktu kita di sini. Kita sedang berada di Masjid Aceh, kita sedang berada di kampung, lupa nama kampung ini, nama kampungnya lah, masalah jauh sungguh. Tapi ternyata, lo, assalamualaikum, salam, Haji di mana Haji? Ini lagi ikut program dengan kumpulan Syamsul Haq. Mereka lagi asik-asiknya dengan kasidah, dengan sautul haq. Kasidah yang pertama, Allah, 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 Allah. Coba kita hayati, supaya Allah itu menjadi besar di dalam dada. Tak tegamak kita, tegamak betul bahasanya, maksudnya tak tega, tak sampai hati dengan kita minum air saat ketika nama Allah itu disebut. Makji atau dengan datinka, atau dengan datuka, atau dengan sesiapa saja. Tegamak minum tak depan tuanku, tegamak minum tak depan menteri, tegamak minum kan depan istri daripada Tatu Najib. Siapa? Hindun istri Pak Allah kan? Rusmah, depan Rusmah. Katanya beg Rusmah tuh 650.000 harganya. Kata orang lah, saya pun tak tahu juga. Masya Allah tuh, depan datin, santun, hormat, takdim, tak tengok sana, tak tengok sini. Tapi kenapa pada saat ketika disebut nama Allah, kita tidak seperti itu. Hei, dari mana hidung yang mancung? Itu dengan kulit yang lembut, dengan rambut yang kerinting, dengan penampilan yang ideal, ilmunya, rezekinya, kekuatannya, tenaganya, pahamannya, kekuasaannya, dunianya, kehidupannya, semuanya itulah daripada Allah Jalla wa'ala. Agar macam mana Allah itu tersemat di dalam dada dan memang betul-betul besar dengan keagungan dan kebesaran Allah. Allahu Akbar. Kita nakkan al-ma'ani, hakikat-hakikat yang saya sebutkan tadi itu menjelma dalam kehidupan kita sehari-hari. Itu baru kita patut untuk mendapatkan penghormatan dengan firman Allah yang berbunyi, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kalian adalah sebaik-baik umat yang diutus, yang diciptakan oleh Allah Jalla wa'ala. Masya Allah tabarakallah dengan tasbihnya, Masya Allah tabarakallah dengan sopan santunnya, Masya Allah tabarakallah dengan khasyah dan tadallulnya, Masya Allah tabarakallah dengan kebeningan dan ketulusannya, Masya Allah tabarakallah dengan sumbangan dan juga dengan bantuan dan pertolongannya. Masya Allah,
Jadi mungkin tuh dengan kereta, lampu, kereta api, kapal, pesawat, tembok, besi, semua makhluk-makhluk yang ada di sekeliling kita tidak merasa cemburu saat ketika kita mendapatkan kemuliaan yang seperti itu daripada Allah. Walaqad karramna bani Adam, manusia yang dimuliakan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kami ciptakan manusia dalam sebaik-baik bentuk ciptaan. Siapa? Manusia. Kuntum khaira ummatin, apakah kira-kira ummatin yang tubabit dengan minumannya, sebaik-baik umat yang tubabit dengan perjudiannya, yang sabar malam, nari, disco, dangdut, karaoke, tidak tahu hayya 'alas salati hayya 'alal falah. Mungkin disebabkan kena pangkat, mungkin disebabkan kena jabatan, mungkin disebabkan kena kedudukan, mungkin disebabkan kena kerajaan. Akhirnya tidak pernah meletakkan dahinya sajidan syakiran sujud di hadapan Allah Jalla wa'ala. Terimbas dengan air, air menjadi tawar, terimbas kepada air, air jadi penyembuh. Ya Allah ya Arhamar Rahimin. Nabi kita usap kepala orang botak, rambut tumbuh. Nabi kita sapu muka budak kecil, mukanya jadi ceria awit muda. Semuanya sudah berubah, keriput, telonde, perlu dirawat dengan yang namanya dermawan supaya tidak keriput di sini. Tak payah. Sentuhan telapak tangan baginda kepada muka kanak-kanak tadi itu pada masa kecilnya sampai seumur hidup muka tidak keriput. Keriput, paham bahasa keriput? Keriput lah. Mau mencakap apa lagi? Keriput lah sudah. Ya Allah ya Arhamar Rahimin. Kita muslimat ya Allah untuk membersih muka, cuci muka, untuk supaya kulit jadi halus, kulitnya jadi lembut, kulitnya jadi putih. Macam-macam bahan kimia yang kita gunakan, dengan nenasnya, dengan air jagungnya, dengan air mengkudunya, macam-macam yang kita guna. Itu dengan baginda Nabi. Orang sakit mata, Ali mana? Aina Ali? Inna bihi Ramadah. Ali lagi sedang sakit mata, panggil. Pada peristiwa Khaybar datang pada saat ketika itu, ini betul-betul memalukan kepada pakar-pakar spesialis mata, hospital mata, dengan obatnya, dengan injeksinya, dengan rawatannya, dengan herbalnya. Bagian Nabi kita ludah yang sebelah kanan, yang mana yang sakit Nabi kita ludahi saja. Masya Allah tabarakallah, dengan ludah daripada beliau tadi itu secara seketika mata sembuh. Itu insan yang disanjung-sanjung sama kawan-kawan tadi itu. Ikut bersalawatlah kita tadi. Nanti kita ulang kembali dengan salawatnya supaya jamaah yang hadir, bukan hanya kita yang berkewajiban untuk menyanjung mereka sambil minum, bukan kita yang berkewajiban dan pantas untuk memuji mereka sedang sibuk dengan handphone, bukan hanya dengan kita bersalawatan kepada baginda Nabi, mereka santai dengan dunia luar. Macam mana kita boleh kondisikan suasana semacam itu pada waktu kita di masjid, dan boleh rampas handphone saya semal apapun. Kalau seandainya saya pernah ditemukan mengaktifkan handphone, menselankannya dalam masjid, ambil handphonenya, lemparkan saja langsung ke sungai. Saya tidak komplain kepada orang yang berbuat seperti itu. Kenapa? Sebab di rumah Allah kita sebagai tetamu, di sini kita sebagai tetamu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang kita sebut nama Allah, yang kita sanjung dan kita muliakan adalah Sayyiduna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab kita inginkan rahmatan lil alamin, rahmat untuk semesta alam tadi itu jelmaannya kepada tangan. Ini bukan mahramku, jangan kita salami. Maklum, makti, maktam, atau juga sesiapa saja. Ini dengan yang lain jenis, itu dengan mansur, itu dengan mastur, itu dengan maskur, itu dengan mabrur, itu dengan majrur, itu dengan madkur, itu dengan mazkur. Kur semuanya. Ini bukan mahramku. Sepupu 16 kali. Itu kan saya keluarga saya, masa saya tidak boleh salaman? Masa saya tidak boleh memuncing motor dia? Takkan aku tidak boleh sekali dengan dia? Dia sepupu saya, sepupu 16 kali, sepupu, bukan mahram,
boleh kawin. Berarti kalau pada waktu kita dengan sepupu kita tadi itu berdua-duaan tidak dibenarkan, bersalaman pun juga tidak boleh. Nabi kita buat perumpamaan, semuanya lebih elok kepala kita tertikam dengan besi tajam daripada kita menyentuh kulit yang tidak halal disentuh. Tengok Budi Akhir Raya dengan lantunan takbirnya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Dengan Halizanya, Anitanya, Sarahnya, Munaknya, sepupu sekali, istri tetangga, istri kawan, istri pakti, suami matam, salam semuanya. Ini berarti tangan belum mendapatkan imbasan rahmah daripada Allah Jalla wa'ala. Ya Allah, Masya Allah, Tabarakallah. Banyaknya kelang-kelang kain. Ada akhbar Malaysia, ada akhbar harian, ada akhbar mingguan, ada akhbar harakah, ada mangga, ada manggis, ada wanita, ada jelita. Terserah ambil yang mana satu, tutuplah belahnya hak di tengah tuh. Cukupkanlah tuh dengan pakaian yang sekerat itu. Kenapa petis kelihatan? Kenapa dengan lengan kebuka? Kenapa dengan dada dipamerkan? Tak cukup kain kah? Tak ada kertas kah? Carilah daun pisang. Ataupun juga cari apa-apa saja. Kantungan plastik ada. Udahlah. Tempelkan, balutkan di sini supaya dengan orang tidak kelihatan. Allah bagi cantik itu semata-mata daripada Allah. Sampai kita sebut semuanya tahu dan semuanya paham. Kalau di rumah kita ada JB, kalau kita pernah beli majalah, kalau kita pernah beli akhbar, mesti akan terdadakan orang-orang yang seumpama itu. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, engkau cantik, mempesona, jelita, benih, bersih, seksi. Itu nikmat dan anugerah daripada Allah. Yang bagikan hidungnya mancung adalah Allah. Yang bagikan kulitnya lembut itu adalah Allah. Yang bagikan badannya seksi itu adalah Allah. Coba tengok makcik tua tuh buat senam aerobik saban hari. Hai untuk menurunkan kolesterol nih ceritanya. Hai ho keringatan sampai keluar peluh, tak turun juga lemak, tak turun juga kolesterolnya. Ya Allah Rahman Rahimin, berat badan 350 kilo, bersampingan dengan kerbau, lebih besar makcik itu daripada kerbau tuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sudah merobek, angguk, ya Allah, lenguhnya, letihnya. Berarti badan yang ideal, penampilan yang seksi, laki-laki yang tampan itu semata-mata anugerah dan pemberian daripada Allah. Aku bagi awak cantik, aku bagi awak mempesona, aku bagi awak mempunyai tubuh yang ideal. Apakah agar kamu angkuh, agar kamu sombong, agar kamu ego atau egois, atau agar kamu memandang rendah kepada orang-orang yang hudu, memandang rendah kepada orang-orang yang di bawah, memandang rendah kepada orang-orang yang tidak memiliki kecantikan, keindahan dan keidealan sebagaimana kita. Tidak. Allah bagikan duit, Allah bagikan harta, ketampanan, kecantikan dan kejelitaan. Allah bagikan pangkat, jawatan dan kedudukan agar dengan kita lebih bersyukur. Kalau orang miskin tidak bersyukur, mungkin kita katakan wajar-wajar saja, sebab tak banyak mana nikmat yang Allah bagikan kepada mereka. Tapi macam mana yang di depan rumahnya ada Mercedes S-Class, ada BMW, ada Jaguar, ada Bintili atau apa sebutannya itu. Ada macam tu bunyinya. Ada Rolls Royce, ada Lexus, ada Jinto yang paling kancilnya, Jintunya, Jin Ifritnya, Izuranya, Ning Bazuranya, ada semua jenis. Masya Allah, tabarakallah, luar biasa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rumah depan masjid, samping masjid, tapi tidak pernah datang berkunjung. Malaikat tanyakan kenapa. Encik, tidakkah sebagai seorang menteri, kamu sebagai seorang gubernur, kamu salah seorang koprat, kamu seorang jutawan, macam mana kau tidak memanfaatkan pemberian yang aku berikan tadi itu? Apakah kena masih
kurang dengan pemberian yang Allah bagikan? Apakah masih belum cukup? Itu yang setengah pincang, itu yang sakit, itu yang udzur, itu yang jauh, itu yang motornya monggok-monggok, depan masjid. Betul kerdil, tapi itu di mata Allah lebih mulia daripada kita yang besar jawatannya, duitnya. Sini bros, kepala bros, 3 bros saban hari. Masya Allah, tabarak perhiasan, berlian. Kalau bercakap, coba tengok datin. Oh, coba tengok datin. Sebenarnya tengok datin itu, coba tengok gelang aku yang besar nih. Bukan tengok datin, nah, tengok gelangku, tengok subangku, tengok berlianku. Anugerah daripada Allah. Takkan sampai durhaka, takkan tidak sujud, takkan tidak bersalawat, takkan tidak bersyukur kepada Allah. Kenapa? Sebab kita inginkan imbasan daripada wama arsalnaka, dan kami tidak mengutusmu melainkan rahmatan lil alamin, rahmat untuk semesta alam. Kalau dia menjelma kepada pakaiannya secara sunnah. Kalau dia menjelma kepada makanannya bening, bersih, halal dan juga bervitamin yang memberikan tenaga dan kekuatan. Kalau menjelmanya kepada kehidupan sehari-hari, kehidupannya senantiasa harmoni, bening, tidak ada duit, tenang, khusyuk, masya Allah, tabarakallah, yang walaupun duit tak banyak mana tapi boleh menangis kada. Ya Hayyu ya Qayyum. Saya cemburu tengok orang semacam itu. Kenapa kita tidak boleh menangis? Kenapa dengan kita pada waktu kita berdoa hati kita kepada WhatsApp, ya macam mana kita nak khusyuk? TV belum dimatikan, LCD dengan gustinya. Cemana sambil berdoa tengok yang pakaian yang sekerat itu, yang namanya spenda, yang namanya CD segitiga pengaman, CB apalah namanya. Oh bukan, CD itu celana dalam, sana sebut segitiga pengaman. Cemana tengok pemain gusti, Allahummarrahim. Atau juga pada pertandingan antara Kedah dengan Selangor 2-0 pada muka Kedah kalah pada waktu itu. Ya Rahman, gol, astagfirullahaladzim, lagi sedang asik-asik berdoa, gol. Kenapa? Sebab kepala, pikiran, mata, hati kepada bola sepak, bukan kepada doa. Hei, kau olok-olok ke aku, kau main-main ke hadapanku. Imam Sufyan Tsauri pernah menyatakan satu pernyataan ini lebih daripada 1300 tahun yang lalu. Ibadah sembahyang yang kita laksanakan itu seperti ibadah orang yang tidak percaya dengan akhirat, seperti ibadahnya orang yang tidak sehat, disebut dengan ibadatul majanin, ibadahnya orang-orang gila. Macam jadi semacam itu yang sebagaimana saya katakan tadi nih, dengan handphone ngek samping Bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Makasih bang, abang pergi lama suara saya tuh, abang tuh main situ, masya Allah tabarakallah, untuk ceramah lain, untuk ngaji lain. Nah begitu yang ada sebagian dengan suara nyaring sedikit dia selukan pelumannya, akhirnya hilang suara seseorang, balik rumah serak lagi. Makasih bang, masuk surga abang nanti, tapi setelah rajin sembahyangnya, rajin ibadahnya, rajin selamatnya, semuanya agar kita mendapatkan kebahagiaan yang abadi dunia dan akhirat. Terserah tarikahnya apa, terserah amalannya seperti apa, asalkan terpandu dengan ayat ihdinas siratal mustaqim dan juga dengan bimbingan firman Allah yang berbunyi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mudah-mudahan dengan tazkirah kita tadi itu sedikit sebanyak memberikan satu masukan dan panduan dan juga peradaban yang baik. Di lain kesempatan pada waktu muslimat hadir di mana saja, kecuali kalau tak minum seteguk akan terputus urat leher kita, baru kita minum. Selama kita masih boleh tahan, kita tahan dulu sebagai tanda hormat kita kepada orang samping-samping. Kan di tangan kita ada botol, samping orang tak ada botol.
Mungkin juga yang di samping juga teringin minum, tapi kita tak ada apa yang nak diminum. Satu. Atau juga sama-sama ada botol, tapi kita tidak meminumnya. Kenapa? Sebab belum sampai kepada keadaan yang mendesak. Kemudian yang kedua kita ingin memberikan penghormatan dan juga ta'zim kepada majlis kita berkumpul. Kemudian yang ketiga sebagai tanda ta'zim kita kepada Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sedang kita peringati dan juga yang sedang kita rayakan bersama pada pertemuan kita di malam hari ini. Pengorbanan daripada kita, perjuangan daripada kita, istiqomah komitmen daripada kita, itu akan ada nilainya nanti di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini pusingan 2/3 waktu daripada tazkirah kita pada malam hari ini. Pusingan yang selanjutnya dan nanti akan saya akhiri dengan pusingan yang terakhir setelah kita mendengari lantunan qasidah daripada ahbab kita. Siap minum dulu airnya supaya suaranya lebih merdu lagi dengan persembahan. Niatkan yang semacam itu, mudah-mudahan kita dapat mempersembahkan lagu, sebab kita untuk mempersembahkan gaya hidup kepada beliau, tata tertib dan juga kehidupan secara sunnah, dan juga dengan meluangkan waktu semaksimal dan secukupnya untuk kita mengenal Allah dan Rasul dan juga mengenal hukum hakam Allah Jalla wa'ala, itu masih belum memadai. Kita lebih banyak belajar bahasa Inggris, lebih banyak belajar bahasa Melayu, lebih banyak belajar bahasa matematika dan juga dengan ilmu-ilmu seumpamanya, berbanding peluang waktu yang kita luangkan untuk kita mengenali dialog perbincangan Allah dan wahyu yang diturunkan kepada kita. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, kalau seandainya abang jadi setiausaha saya adalah jadi orang Jepun misalnya, abang adalah orang Malaysia, kayak adalah salah satu daripada direktur utama di perusahaan Suzuki atau juga Honda atau juga Toyota, dan abang saya pilih untuk mendapatkan tunjangan gaji tidak kurang daripada dalam 1 juta sebulan. Mau bang? Mau 1 juta, bukan rupiah bang, ringgit bang, dolar. Agak-agaknya kalau seandainya abang tak pandai bahasa Jepun, tidak tahu seleranya orang Jepun, tidak pandai menyajikan minuman ala Jepun, kita tengok orang Jepun sajikan minuman, lenguh kita, ini bila nak diminum, ya Allah, letak cawan dulu di situ. Kemudian duduk lagi tegang, hai, angguk kepala, ambil gulanya, bancok, kemudian setelah itu disajikan dan dihidangkan, lenguh kita tengok lama sekali. Mungkin saja bang, paling dalam jangka waktu 3-4 bulan abang boleh bertahan dengan saya akan ganti abang dengan yang mengerti bahasa Jepun. Saya tak boleh. Sekarang dengan kita sembahyang di hadapan Allah, dalam berapa lama kita sembahyang, dalam berapa lama kita berkomunikasi, tapi kita tidak paham bahasa yang kita bual-bualkan. Gimana kita tidak merasa bersalah? Yang seketika dengan kita dengan menyanyi dengan penuh penghayatannya, ya hadis rawaidan wan sadama marrakbi birrakbi li uraibun akadu ma'ahum qalbi manli ida akadu li qalbi manli ida akadu li qalbi ya ilahi ya mujibun wa bi taimatani hamibun, dengan pajam mata, dengan penghayatannya, ijaz suara semerdu mungkin, menyanyinya seperti itu, kasidahnya seperti itu dengan penuh penghayatan. Inta itu adalah begitu menyanyikannya. Atau juga dengan lagu-lagu Raihan, Hijaz, saya pun tak hafal sebenarnya, cuman hafal sepotong-sepotong saja. Hidup ini bagai lampu dinding yang dinyalakan di malam hari. Itu kalau kasidah, atau mungkin disebut dengan apa tuh? Syair, nasyid, her, nyanyi. Allah, aku
Nyanyi pula, astagfirullahaladzim. Sepotong saja minta maaf lah. Takut kalau kebisingan saudara-saudara kita yang berkubur di situ, minta ampun, Allah yarhamuhum wa yu'afina wa yu'afihim wa yarhamuna wa iyahum. Kita doakan ahli kubur. Saya nak menyanyi dengan penuh penghayatan. Oh bunga hatiku, mengapakah masih saja kau bimbangkan oh diriku. Walau berjuta bunga indah datang menggoda dan merayu, walau berjuta, dengan penuh penghayatannya. Tak payah habis, lebih kurang macam itulah. Saya pandai menyanyi, pandai berkasidah, pandai bernasyid sedikit-sedikit, tapi kasidah lebih banyak pada saat kami di Mekah. Pada waktu itu kita ngikuti majlis-majlis yang semacam ini, sehingga dengan burdahnya kita hafal, habsyinya hampir hafal, berzanjinya boleh mengikuti, dan juga dengan jenis-jenis kasidah lainnya. Macam mana yang pada waktu kita menyanyi menyanjung syaitan dengan penuh penghayatan, kadang-kadang Siti menyanyi sampai meneteskan air mata. Tapi pada waktu kita sembahyang di hadapan Allah Jalla wa'ala, konsentrasi dan pikiran kita ke sana kemari. Di samping kita tidak paham bahasa dialog kita, komunikasi kita dengan Allah. Yang bagi kamu makan aku, yang bagi kamu rezeki aku, yang bagi kamu sehat aku, yang bagi kamu tenang aku, yang bagi kamu bahagia aku. Tapi kenapa kau tidak memahami bahasaku? Baru kita merasa bersalah. Bagaimana kita terima dan kita manfaatkan segala-galanya daripada Allah. Datin dengan jari tangan, kita dengan Facebook, kita dengan netbook, kita dengan komputer, dengan perantaran jari tangan, kaki, mata, kepala, telinga, otak, akal, pemikiran, kita mendapatkan segala-galanya dalam hidup. Itu adalah daripada Allah. Hidup kita daripada Allah, dinulianya Allah, dengan nikmat pemberian Allah. Tapi kenapa tidak kenal Allah Jalla wa'ala? Luangkan waktu daripada besok, di mana ada pengajian, belajar ilmu tauhid, belajar ilmu hadis, belajar ilmu fikih, belajar ilmu tasawuf, belajar ilmu suluk, belajar ilmu tarikat, agar sang pencipta yang kita sembah ka'annaka tarahu fa ilam takun tarahu fa innahu yarak. Seakan-akan dengan kita melihat zat Allah yang maha agung. Kalau pada waktu kita tidak melihat, Allah jelas melihat kita. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi sallallahu sallam alaihi. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Betapa indah namamu Rasul, siapa dirimu wahai Muhammad? Jutaan lisan menyebut namamu, hancurlah aku tanpa ajaranmu. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli
sallim, ya Rabbi sallim ala Muhammad, ya Rabbi sallim alaihi wasallim. Tanpa dirimu tak kenal Tuhanku, tanpa dirimu bodohlah aku. Sungguh terpuji wahai Muhammad, sungguh mulia wahai paduka. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Perjuanganmu siang dan malam, caci makian kau sambut sayang. Wajah senyummu memukau orang, kau sambut baik semua orang. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Kota Mekah, kota Madinah, ibunya Nabi Siti Aminah, ayahnya Nabi Sayyid Abdillah, istrinya Nabi Siti Khadijah. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Allah Tuhan, redalah kami berkat mencintai ahlul bait Nabi. Ya Allah Tuhan, bantulah kami berkat memuji baginda Nabi. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Harapan hamba ingin berjumpa kekasih hati insan mulia. Bukalah hijab di depan mata agar menatap Rasul mulia. Ya Rabbi salli ala Muhammad,
agar terubat segala rindu. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Wahai Tuhanku, izinkan aku berjumpa sesaat dengan Nabi-Mu. Wahai Tuhanku, izinkan aku berkeluh kesah dengan Rasul-Mu. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Salawat salam kami panjatkan pada paduka penerang alam. Salawat salam pada junjungan harapan hamba disyafaatkan. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi Sallallahu salam alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Suatu hal yang pelik, kalau saat ketika ada di antara daripada kita yang tidak dapat menyaksikan pancaran sinar matahari saat ketika terbit dan juga menerangi permukaan bumi. Dan juga suatu hal yang aneh, kalau pada waktu dengan pancaran cahaya terpampang dan terimbas di depan mata kepala kita. Suatu hal yang aneh, kalau pada waktu dengan seumpama gula, dengan seumpama madu dan juga dengan seumpama jenis-jenis yang manis, kalau sampai tidak terasakan rasa manisnya saat ketika dengan kita memakan dan meminum. Begitulah perumpamaan dan ibadat daripada Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih terang daripada pancaran sinar matahari, akhlaknya baginda Nabi lebih terang daripada matahari, perilakunya bagi Nabi lebih terang daripada matahari, perangainya bagi Nabi lebih terang daripada baginda daripada matahari, kemuliaan daripada beliau lebih terang daripada matahari. Maka bagaimana dengan Nurul Anwar, cahaya daripada segala cahaya, yang dengan imbasan cahaya bulan, matahari, bintang dan juga dengan semuanya itu justru terimbas. Dan kalau seandainya dibandingkan dengan Nurul Anwar, nur bagi Nabi yang mampu untuk menerangi semesta alam, semua yang terang itu akan menjadi padam. Makanya itu tadi pengunjung daripada lantunan kasidah kita, ya Allah angkatkan hijab, jangan sampai hati kita ini terhijab. Yang dengan kita alhamdulillah sound sistemnya nampak, kipasnya nampak, nangkanya nampak, pokoknya nampak, botolnya kelihatan, gunungnya kelihatan, temboknya kelihatan, manusianya kelihatan, keretanya kelihatan, semuanya nampak di depan mata kepala kita. Tapi kenapa dengan kita masih belum diberikan peluang? Kenapa dengan kita masih belum diberikan kesempatan? Kenapa kita tidak diberikan kelayakan untuk kita menatap walau bil manam? Alfi sallallahu
ala zainil wujud man sakan taiba wa khayyam fi zarut. Ujungnya arini wajhal habib walau bil manam. Perlihatkan kepada saya wajah baginda Nabi yang walaupun hanya di waktu tidur. Coba kalau kita merenung sejenak, apakah kira-kira disebabkan karena pemikiranku, apakah disebabkan karena keyakinanku, apakah disebabkan karena kebodohanku, apakah disebabkan karena ketaksiranku, apakah disebabkan karena kesombonganku, apakah disebabkan karena keiguanku, apakah disebabkan karena ria dan sum'ahku, apakah disebabkan karena keangkuhanku, apakah disebabkan karena dengan kita tidak pernah melihat dengan pandangan rahmat dan kasih sayang kepada orang-orang yang lemah, kepada orang-orang miskin, begitu tegas dan tegang matikan empon yang seketika dengan kita dengan pembantu rumah kita pandang seperti insan kerdil, dengan sebelah mata kita memandang berapa banyak duit yang kita bagikan kepada mereka, itu dengan buruh, itu dengan tukang, itu dengan pembantu, itu dengan penolong. 500 ringgit, 1000 ringgit, makcik berkenan tak terima 3000 ringgit untuk jadi pembantu, sidai baju, ayan, gosok, setrika, kemudian cuci, lampen, paskan, rumah, tidur. La ilaha illallah, banyak sungguh. Kalau seandainya tawaran sampai 5-6 ribu pun mungkin kita tolak, tapi hanya setakat dalam 700-600 saja. Alhamdulillah, rumah kita kemas, rumah kita bersih, urusan dapur selesai, betul-betul meringankan beban keperluan kita sehari-hari dengan bantuan daripada mereka. Jangan sampai nanti dengan pembantu rumah justru yang menarik banyak dan mengambil habis kebaikan-kebaikan yang kita laksanakan. Kenapa? Kita perli, kita pandang sinis, kita hinakan, kita cerca, kita caci. Satu cacian kita, sialan ente, kamu kurang asam. Kita sumpah seperti itu. Uang 10 juta gaji tiap per bulan itu masih belum seimbang dengan kesan buruk percakapan yang kita ucapkan. Oh, kata Sayyidatuna Aisyah, hanya setakat menyebut benda itu memang ada dah, memang dia macam tuh. Cukuplah baginda dengan yang cantik dan yang lawa, yang ideal ini daripada yang kerdil, yang rendah tuh. Itu isyarat kepada Sayyidatuna Safiyah. Kenapa baginda nampak cinta atau rindu atau juga dengan penghormatan kepada Sayyidatuna Safiyah berdasarkan daripada keturunan Huyai bin Atab, daripada seorang Yahudi, daripada Nabiullah Musa alaihissalam. Tuhan kalau minum guna tangan kanan, jangan minum tangan kiri. Baginda doakan orang minum tangan kiri. Tuh kesalahan. Dalam berapa kali kita melakukan kesalahan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Habis adino tangan kiri. Nabi kita kepada budak kecil pun Nabi kita tegur, Nabi kita bersabda, kul biyaminik, makalah dengan tangan kananmu, makalah makanan yang ada di hadapanmu, dan juga ucapkanlah basmalah sebelumnya. Jadi kita berkorban untuk agama, berkorban untuk sunnah, berkorban untuk hakam, berkorban untuk kebajikan. Mungkin sudah kelewatan waktu sebab usia kita sudah lanjut. Kalau kita tidak boleh membuat bahagia, ceria, senyum dan ketawa di hadapan kita, jangan sampai Datin, Datu, Tan Sri, Maulana, Tuan Guru, Kiai, Baba, Tuan Guru, jangan sampai kita membuat hati baginda jadi terluka, kecewa dan sedih karena kita. Masya Allah, tabarakallah. Merokok tangan kanan, makan krepap tangan kiri. Innalillahi wa tu'wan. Mana boleh macam tu tu'wan. Krepap tangan kanan, merokok tangan kiri. Kalau perlu merokok tu dengan kaki kiri tuan, supaya tidak nampak kita hormat kepada rokok yang menghancurkan dan membinasakan kesehatan kita. Batuk-batuknya, impotennya, kemudian dengan buah pinggangnya, dengan stroke-nya, impoten, itu kesemuanya asbabnya daripada rokok. Kanser paru-paru 95% asbab-musababnya daripada rokok. Nah, kembali kepada cerita pembantu tadi itu. Ya Allah ya Arhamar Rahimin. Jadi kata Sayyidatuna Aisyah, dahlah hak yang kerdil tuh cukuplah. Nabi kita bersabda, Aisyah, kamu telah menghibahnya, kamu telah mengopaknya. Kan betul kan? Kata Sayyidah, betul kan?
Apa yang saya katakan tadi itu kan memang benar. Sayyidatuna Safiyah itu orangnya rendah, kerdil, rendah sedikit berbanding kalau dengan yang lain. Nabi kita bersabda, kalau memang itu betul berarti kamu telah menghibahnya, dan kalau itu tidak benar berarti kamu berbohong ke atasnya. Aisyah, kalau sepatah kata yang kau katakan tadi itu dimasukkan ke dalam air laut, niscayalah dengan air tersebut itu akan berubah. Bayangkan yang sekecil itu. Bagaimana pada waktu kita beli pemandu kita, bagaimana pada waktu kita cerca pembantu rumah kita, dan selalu saja mereka kurang asam, mereka kurang garam, mereka lasak, udah tukar ganti dengan yang lain. Cari pembantu yang boleh membantu kita untuk urusan ibadah, yang tidak memancing emosi dan juga tidak memancing kemarahan kita dari waktu ke waktu, dari masa ke semasa. Bukan itu yang saya maksud. Yang saya maksud daripada cerita tadi itu agar bagaimana akhlak kita terimbas dengan kemuliaan Sayyidina Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga dengan nur yang terpancar kepada baginda Nabi terimbas pancaran cahayanya kepada kita, sehingga membuat kita menjadi insan yang tawadhu, rendah diri, hormat takzim, memberikan penghargaan kepada orang lain, dan juga memberikan penghormatan kepada semua makhluk. Ini kesemuanya, kipas dengan spekernya, ekor dengan daun-daunnya, tanaman dengan pohon-pohonannya akan bersaksi kepada kita nanti pada hari kiamat. Malam Senin, tepatnya 27 hari bulan 12 2015, telah diadakan perhimpunan majlis perayaan zikra maulidi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di Kampung Aceh, kampung apa namanya tadi itu, dengan Aceh Kebun Lama, Aceh Kebun Baru di mana? Itu dia, masya Allah tabarakallah. Itu akan jadi saksi kepada kita semuanya. Mereka-mereka yang dikubur di situ, dan tadi malam pun boleh juga kawan-kawan pilihkan masjid yang ada kuburannya di hadapan. Malam tadi kampung Asam Gelogor, situ banyak kuburan di situ. Makci di situ tuh ada yang lebih mancung hidungnya daripada kita, yang lebih putih, yang lebih seksi, yang kaya, yang cerdik, yang pandai, yang boleh berkemampuan. Mungkin duitnya lebih banyak daripada kita, mungkin jawatannya lebih banyak daripada kita, tapi ternyata dengan mereka Allah takdirkan pergi sebelum kita, yang dengan kita tidak ada yang terkecuali. Kita juga akan menyusul, mungkin menyusul mereka nanti di sana, di sini, atau di mana saja, yang secara pasti kita akan kembali. Jadi kalau ingat yang itu, insya Allah, jangan-jangan pembantu rumah ini, jangan-jangan nih yang miskin dan yang kerdil ini, jangan-jangan dengan tuan yang kurus ini, jangan-jangan dengan saudaraku yang sembahyang di depanku ini, jangan-jangan dengan yang kerdil dan yang miskin di belakang aku ini, jangan-jangan yang melayan kita pada waktu kita menyerahkan tiket tol jurusan juru, jangan-jangan yang membantu kita untuk memperbaiki wayar elektrik dan yang seumpamanya, itu yang akan membantu dan memberikan syafaat kepada aku nanti pada hari kiamat. Ada benda itu tak akan mungkin mak jika, pak jika, tuan jika hunjurkan kaki di hadapan seseorang, tidak akan mungkin. Saya berani mengatakan semacam itu. Kenapa? Jangan-jangan Tuan Haji yang saya hunjurkan kaki, saya mengampu meminta harapan dan bantuan kepada Tuan Haji, tolong aku untuk menyeberang siratal mustaqim. Mungkin Tuan Haji yang menyelamatkan saya dan juga memberatkan timbangan kebaikanku nanti pada hari kiamat. Kita tidak tahu. Mungkin juga tadi itu dengan Pak Along nampak kelihatan senyap saja, tak bagi respon, tak komen panjang itu dan ini, ternyata itu justru yang sudah mempunyai mahligai di dalam surga. Siapa tuh orang yang kita pandang sinis, bajunya compang camping, penampilannya dengan badan yang berdebu dan juga dengan rambut yang kusut, tak punya apa-apa. Kita dengan kereta mewah, kita sebagai ketua direktur utama atau juga dengan manajer apa saja dengan sebutannya, dia tak ada apa-apa. Gelaran kita panjang sekali dengan Tun, Tan Sri, Dato, Wan, Profesor, Doktor, Maulana, Syekh, Al-Alim, Al-Alama, kemudian terus dengan nama kita 13 meter panjangnya gelaran tadi itu. Ternyata dengan di samping nama dia Haji Miskin, orangnya miskin, penampilannya kerdil,
duitnya kurang, keperluannya kurang, dipandang rendah. Siapa tahu dia sudah ada istana dan sudah ada jaminan masuk surga bighairi hisab di sisi Allah. Jadi bang belajar supaya kita boleh tawadhu, supaya kita boleh hormat, supaya kita boleh takzim kepada sesiapa saja. Jangan sekali-kali dengan kita membeli, kecuali kalau pada waktu dia bersalah. Dikatakan, ini saya dapat daripada Ustadz Aminuddin Kedah. Jadi beliau menceritakan tentang pertemuan Habib Ali Jufri dengan Syekh Mutawalli Sya'rawi. Jadi pada waktu itu dengan Habib Ali Jufri bertanya kepada Syekh Sya'rawi, Tuan Guru, Sompiani dicerca, dicaci, diolok-olok, diperi, diserang, tapi kenapa dengan Tuan Guru tidak pernah menjawab? Kalau saya jawab. Asli sebut saya sebut dia, sama berarti. Tuh saya tidak boleh mengawal emosi, apalagi kalau pada waktu dia sebut itu dan ini. Dia sebut perayaan Maulid tidak boleh. Kalau memang nak juga perayaan memperingati hari pendidikan. Robah nama, hakikat berubah tidak. Kalau namanya dirobah, bang, ini beli pesawat ini di mana? Saya ini bukan pesawat saya. Saya kata ini pesawat nih. Takkan kalau kamera ini saya bagi nama pesawat akan berubah hakikatnya jadi pesawat. Mufti takkan tak dapat membeda-bedakan yang mana yang hakikat, yang mana yang nama. Minum Coca-Cola atau Mirinda, tongkat tali, apa tengok itu air? Nah, ini tongkat Abu Hurairah. Apakah abang tengok hakikat atau tengok sebutan? Kalau seandainya khamar di dalamnya, terus kita bagi nama dengan sirap Bandung, tidak akan berubah, tetap itu adalah khamar. Kalau memang menurut kamu Mufti Perlis bahwasanya merayakan Maulid Rasul itu hukumnya haram, bid'ah, dhalah, adalah menyesatkan, awak bagi nama apapun tetap hukumnya haram kalau menurut kamu itu haram. Jadi dirubah kepada hari pendidikan, hari tarbiyah. Apakah dengan dirubah nama jadi semacam itu? Jadi saya jawab, tapi nasihat panduan daripada Syekh Sya'rawi seperti apa? Jadi kata Syekh Sya'rawi kepada Habib Ali Al-Jufri, bukan Habib Ali Zain Abidin. Perasan? Jadi anakku, ya waladi, kalau orang itu cerca, caci, maki kamu tak payah komen, tak payah jawab, sebab kamu akan mendapatkan jawaban dan belaannya daripada Allah dan malaikat. Tapi kalau pada saat ketika agama yang dicerca, agama yang dikritik, agama yang dipojokkan dan yang diperangkap oleh G25, kamu harus menjadi singa. Begitu prinsip. Kalau untuk urusan agama bang tak boleh senyum, tak boleh senyum. G25, apa maksud G25? G25 jalan pentas untuk menuju murka dan neraka Allah Jalla wa'ala. Itu definisinya. Tak dengar? Belum dengar G25? Oh, datu-datu cerdik pandai, ya memang mereka datu, mungkin mantan menteri, orang-orang hebat, tapi kehebatan mereka tuh dalam bidang teknologi, dalam bidang pentadbiran, dalam bidang ekonomi, dalam bidang politik. Tapi untuk urusan agama itu bukan pakar dan juga bukan spesialis mereka. Mereka tidak boleh komen macam-macam. Jadi kata mereka, ini pada Jakim mengusulkan supaya undang-undang tentang khalwat itu dimansuhkan, sebab itu menjejaskan hak asasi manusia. Oh, masya Allah, tabarakallah. Jadi kalau orang yang nak minum arak, maaf, kalau orang nak berkhalwat, nak berjudi, silakan, sebab hak asasi dia. Jangan kacau orang. 3 tahun ke depan, dah tunggu 3 tahun. Kira-kira dalam 3-4 bulan ke depan sudah ramai wanita-wanita hamil daripada khalwat tadi itu. Kenapa? Sebab Jakim, Jawi, Maiz semuanya tidak boleh bentras dan juga tidak boleh tegur. Kenapa? Sebab itu mengganggu hak asasi manusia. Oke, kalau macam itu, kalau seandainya ada di antara daripada mereka yang nak bunuh diri, udah melompat daripada tingkat 7, atau juga beli racun atau ambil pistol nak tembak, kita jangan kacau. Kita doakan saja, doakan dia dapat rahmat dan maghfirah daripada Allah. Jangan kacau, itu hak asasinya dia. Dia nak bunuh, nak mati, nak mampu aja di situ. Tidak begitu. Bom ngiyok.
polis tentara datang, rayu, bujuk. Yang satu naik daripada tangga belakang, yang satu sambil ajak bersimbang, jangan bunuh diri, mak sayangkan awak, kami sayangkan awak, jangan, nanti kamu kawinkan kamu dengan pilihan kamu sendiri, kalau sekali 4 pun tak kisah, kami carikan satu dari alur Mengkudu, daripada alur Malai, daripada Baling, dan juga daripada Bukit Murtajam. 4 orang istri yang cantik, jangan bunuh diri. Tak nak, aku dah ceraikan wanita semuanya, lebih nyaman kalau aku bunuh diri. Kita ajak simbang-simbang tuh di belakang, blok datang polis, diregap atau juga dipeluk supaya tidak jadi bunuh diri. Kenapa orang yang nak bunuh diri tadi itu diselamatkan? Pada tuh hak asasi dia. Tapi kalau nak berkhalwat, sedikit ada komentar daripada Mufti Perlis yang sepertinya oke saja. Itu diantara daripada program G25 itu daripada kumpulan Islam liberal yang kalau tidak sesuai dengan rasionalnya, tidak dapat dicerna oleh pemikirannya, Islam akan ditolak sama mereka. Itu hakikatnya apa? Hakikatnya nak menebus, nak mendapatkan pampasan neraka jahannami daripada Allah wal iyadu billah. Hati-hati, waspadai Syiah yang pertama, kumpulan Salafi Wahabi yang ekstrim yang kedua, dan juga dengan Islam liberal yang ketiga. Kenapa? Sebab itu kesemuanya akan meruntuhkan dan juga akan menghancurkan panduan firman Allah yang berbunyi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wal afu minkum, minta maaf, minta ampun. Mudah-mudahan kalau Allah takdirkan nanti dengan kita berjumpa kembali di sini, babiha wa ni'mah. Kalau Allah takdirkan kita bertemu dan berjumpa di alam mahsyar, maka sesiapa saja yang selamat daripada kita, ingat kawan-kawan kita di sini, satu persatu kita pernah terkumpul, bantu dan tolong dia, sebab kita tidak tahu seperti apa penghujungnya mereka dan seperti apa juga penghujungnya kita. Al-ibratu bil khawatim, yang jadi patokan itulah dengan kesudahan. Yang dengan kesudahan kita, kalau pada tuh manusianya samsing, zalim, diktator, jahat, bodoh, kurang asam, kurang garam, kurang apa saja, tapi penghujungnya la ilaha illallah, niscayalah dia akan masuk surga. Mudah-mudahan ada kebaikannya, dan minta maaf turun naik atas bawah, atas pentas dan lain sebagainya. Oh tuh lupa himbauan untuk mudah-mudahan dengan kita ada andil dan juga kita ada saham kebaikan yang diadakan pada malam hari ini. Di sini jadi pada pihak Masjid Aceh menghimbau, mempelawak dan memberikan peluang kepada kita semuanya untuk mengulurkan sedikit daripada anugerah gerah rezeki. Kalau tak ada duit pun handphone yang berbunyi tadi itu disedekahkan supaya tidak lagi kacau dan ganggu program kita di sini. Jadi mohon sumbangan. Jadi daripada semua pihak, saya tuh lupa bawa uang rupiah. Saya udah uang rupiah. Kemarin tuh saya bagi sumbangan pada waktu dimana 150.000. Wah, tapi rupiah muslimat. Nah, jadi muslimat semuanya di kantungan plastik tolong diisi. Kalau tak ada letakkan songkok, kalau tak ada letakkan jam tangan, kalau tak ada letakkan empon, kalau tak ada letakkan tuh dengan subangnya boleh terima, apa aja boleh terima kan? Apa saja, terserah mau gelangnya kah, dompetnya lebih elok lagi, atau kalau perlu ATM-nya bagikan nomor PIN-nya berapa, 008811, jangan yang kosong. Ini yang dibagikan kas inggu kosong. Jadi masing-masing ambil bagian untuk sumbangan dan derma. Mudah-mudahan dengan sedikit bantuan dan juga dengan sedikit duit rezeki yang kita hulurkan akan banyak membantu program-program dan juga majelis-majelis yang seperti ini. Nanti coba dibacakan. Jadi mungkin itu saja daripada saya. Minta ampun dan maaf atas segala kekurangan. Hadza wabillahi taufik. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Dan jutaan-jutaan terima kasih kepada Pak Abu, Bang Mudzaffar, dan juga kepada semua kawan-kawan yang mengaturkan program saya di Pulau Pinang. Besok saya akan berangkat ke KL
Jadi mudah-mudahan ijtima kita ini adalah ijtima perhimpunan yang membawa kepada barakat dan yang menyejukkan hati dan perasaan, dan mudah-mudahan kedepannya nanti menjadi asbab kita juga bermimpi bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam wa ilmuhu atam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على أشرف العالمين سيدنا محمد الصلوات على أفضل العالمين سيدنا محمد الصلوات على أكمل العالمين سيدنا محمد الصلوات. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق
Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika marhaban ya nur aini marhaban جد الحسين مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك إنا بك نسعد مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاهه يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصود مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا واهدنا نهج سبيلي مرحبا كي به نسعد ونرشد مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا ربي بلغنا بجاهه مرحبا في جواره خير مقعد مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين الله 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 والصلاة الله تغشى أشرف رسل محمد والصلاة الله تغشى أشرف رسل محمد صلى الله على محمد مرحبا الله صلى الله عليه وسلم مرحبا يا رسول الله صلى الله على محمد مرحبا الله صلى الله عليه وسلم مرحبا يا الله وسلام مستمر كل حين يتجدد وسلام مستمر كل حين يتجدد صلى الله على محمد مرحبا الله صلى الله عليه وسلم مرحبا يا رسول الله صلى الله على محمد مرحبا الله صلى الله عليه وسلم مرحبا ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله يا عظيم المن يا رب يا الله الشملنا بالمصطفى اجمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله هو به
فانظر إلينا يا الله واعطينا به كل مطمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله واكفينا كل البلايا يا الله ودفع الآفات وارفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله على أحمد عد التحرير الرقاب وكذا آل وصحبه ما سعى لله ساب طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع مرحبا يا مصطفانا نورك الباهي أضاء رغم أنف الملحدين غيمه عم بقاء طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع يا إمام الأولياء يا ختام الأنبياء رحمة السلام عليك يا رسول الله مؤمنا بعد القيام كن شفيعا يا حبيبي يوم الحشر والازدحام واثبت الذكر علينا يا مجيب كل داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع والجب الشكر مرحبا يا نور عيني مرحبا
الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلوا على محمد صلى الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلى الله وسلم عليه. Syekh minta doa. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في المرسلين. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر واكتب بنا بما جرت به المقادير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في هذه اللحظة الشريفة ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ميتا إلا رحمته ولا ميتا إلا رحمته ولا كربا إلا نفسته ولا عدوا إلا خزلته ولا ظالما إلا قصمته ولا ضالا إلا هديته ولا جاهلا إلا علمته ولا عسيرا إلا يسرته ولا عسيرا إلا يسرته ولا مبتلا إلا عافيته ولا داعيا إلا استجبته ولا سائلا إلا أعطيته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة يا لك رضا ولنا فيها صلاة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ضمنا بكمال الإيمان يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. جعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما. اللهم لا تدع فينا ولا منا ولا حوالينا شقيا ولا محروما ولا عن بابك مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. InsyaAllah.